Ar gyfer y sesiwn heddiw, fyddwch chi angen papur, pensil, siswn, glud, a heina ydy'r pethau pwysica. Ar ôl hynny, dyn ni'n gobeithio creu marcia, felly fydda ni isio unrhyw beth sgynnych chi, fatha pasteli olew, ond fysa crayons yn gwneud yn iawn, paent, dyfrchiw os gynnych chi, a unrhyw bethau I greu marcia, fyddwch chi defnyddio pensal, Please, sponge, dwi hefyd yn defnyddio fforc, ond mae hollol fan I chi byddwch chi eisiau defnyddio I creu y marciau. Dyma delweddau o'r arddangosfa We Can Only See Today gan dau artist o Efrog, Annie Nelson a Chris Woodward. Aethon nhw'n gwneud lot o ymchwil yn fachnadoedd ym Wrecsam, a dyma gwaith nhw o'r arddangosfa. A dyna be wnaeth ysbrydoli fi, yr siapiau ac y patrymau yn gwaith nhw. Fyddwch chi clicio saib am wan ar bwtwm saib a jyst gael pensel a papur a sbio ar y patrymau a meddwl amdan siapiau dych chi'n gweld a gobeithio wneud hyn helpu chi creu eich glidwaith wedyn. Fyddwch chi gweld dwi wedi gael lot o ysbrydoliaeth o'r siapiau yn wedig yn y cerflu mawr yn y canol dwi wrth modd efo'r lliwio yna. Dyma'r papurau dwi wedi casglu sef papurau lliwiau llachar, papurau sef a patrymau nhw'n barod gyda'i bapur yma yn unrhyw siop crefft. Ac y papur ola ydy papur cadi, sef papur gwreiddiol o India sydd wedi cael ei ailgylchu o cotwm. Dwi wedi penderfynu cyn I fi torri'r papur allan o'r syniadau o'r siapiau dwi wedi wneud o sbio ar y gwaith. Dwi wedi penderfynu I creu marciau ar y papur jyst I wneud o'n ychydig yn gwahanol a wneud i'r darnas o fe llallan. So fel ych chi'n weld, dwi wedi cymryd paent, glas a sponge ac ar y funud dwi sy'n creu siapiau gwahanol ar y papur. Tro hyn, dwi wedi penderfynu defnyddio paent melyn ac y fforc plastig nes I ffeindio'n gwylod dro'r gegin. Fyddwch chi defnyddio unrhyw beth I fod yn onest, fyddwch chi'n mynd allan i'r ardd a gael brigin bach I creu siapiau. Ond fel ych chi'n weld, dwi'n jyst yn dreu, mae'n creu marciau llinellau yma a mae'n jyst yn neud i'r papur edrych yn lot mwy difyr pan dych chi'n creu eich glidwaith. Yn y cam nesaf, nes I defnyddio pluan a paent oren. Wrth gwrs, nes I creu paent oren allan o paent coch a melyn. Dyna beth sy'n neud lliw oren I ti. Ac yn yma, yn sicr I fod yn onest, yn un o'n pa fath y marcio oedd y pluan yn mynd I greu. A nes I dynyddio un ochr fatha brwsh I roi i'r paent ar y bapur. A nes I troi'r pluan drosodd. A nes I cychwyn crafu mewn i'r paent tra ddo dal yn glib. A creu marcia, a wedi mwy o paent tan o'n I wedi creu marcia. O'n I'n rili hoffi. Arbrofi efo dyrpliw ydw I rwan. Mae'n gret o baent I defnyddio. Pethau pwysig ydy, da chi eisiau brwshes bach, fyddwch chi gael hein o unrhyw siopa grefft yn rhad, ac wrth gwrs lot o dŵr, so potyn bach o dŵr. A papur cadu sy'n gorau gyfer hwn, unrhyw papur trwch sy'n gynnych chi, papur tew, I dyst I gymryd y dŵr. A dyst arbrofi creu siapiau. Nes I arbrofi creu squiggles bach coch ar un bapur. A nes I arbrofi jyst y chwarae efo'r dŵr. Nes I roi dŵr I lawr cynta. A wedyn nes I roi yr paent ar ben. Jyst fatha dropio fo lawr. Gollio nhw lawr ar y bapur. Ac mae'n jyst gymaint o hwyl. So swn I fydd amdano lliwiau llachar I defnyddio. A jyst yn mynhewch. Cam nesaf oedd creu marciau wrth dynnyddio'r pasteli olew a'r papur lliw. Tro hyn eisiau dynnyddio oren ar melyn, gwyrdd ar gwyrdd a glas ar glas. A cofiwch meddylwch amdan yr y marciau patrymau ydych chi'n gwneud o flaen llaw. Triwch yn gwneud pethau wahanol. So tro hyn eisiau gwneud igamogam fel streip. Nes I wneud lot o siapiau triongl a lot o cylchoedd bach. Cofiwch chi trio newid eich patrymau ar siap bob tro. Cyn I ni symud ymlaen, mae rhaid ni disgwyl amdan yr baent I sychu. A dyma enghreifftiau o'r papurau dyn ni wedi creu barod I ni cychwyn meddwl amdan y siapiau a cychwyn torri allan. Felly'r cam nesaf dyn ni angen siswn a pensal a unrhyw eitemau I creu siapiau.
ffordd dda I wneud triongl I plygu gornel y bapur drosodd a gwasgu dyfn I creu llinell. A wneud y llinell yna helpu chi wedyn I dorri fo allan. Un arall, tip bach arall I chi fyd, ydy defnyddio cwpan I creu cylch neu bowlen I helpu chi creu'r cylch. Os da chi roi yr cwpan, fyddwch chi'n gwneud hanner cylch neu cylch llawn a torri hwnna allan. Hefyd I creu llinell syrth, swn I'n mynd i'r ochr o bapur a swn I'n torri hwnna jyst syrth I fyny. Hwnna ffordd hawdd arall. Chwb bach y tips I chi fan hyn, boys. Cariwch ymlaen I wneud y siapiau. Wrth gwrs, fyddwch chi'n defnyddio pensel I creu siap ar y papur a wedyn torri fe allan. Swn I hefyd eisiau atgoffa chi, os gennych chi mas I swn gallu bod yn siarp, felly os da chi angen help, please gofynnwch I odolyn neu chwaer neu brawd mawr I helpu. Ond ia, meddylwch amdano y siapiau gwahanol fyddwch chi gweld. Sbiwch nôl ar y tudalen dyluniodd chi greu o'r patrymau'r siapiau a dynyddio hwnna fel ysbrydoliaeth I creu y siapiau wrth gwrs I wneud geometric neu reid ych chi wedi wneud fyny fatha igamogam neu swigl. Fel enghraifft dwi'n bod chi gweld y siapiau gyd dwi wedi bod yn creu allan o'r papurau gwahanol a gweld sut mae'r marciau gallu creu siapiau mor diddorol. Unwaith da chi wedi gorffan torri'r siapiau allan o'r papurau, mae'n amser I feddwl amdan y cyfansoddiad. Sef, sut mae'r dan y papur, y siapiau gwahanol yma, mynd I edrych ar dan y papur ar y canfas. So pam newch chi gael dan y papur gwyn, neu lliw os da chi isio, un blaen, a roi siapiau gwahanol ar ben y papur, a gweld pam sut mae lliwiau siapiau'n edrych fel gyda'i gilydd. Mae hyn yn bwysig gyda hyn cyn glido. Fel hyn, da chi'n gweld beth sy'n gweithio a beth sy'n ddim yn gweithio. Cam nesa, wrth gwrs, y cam ola ydy glido. Dwi'n defnyddio Mod Podge, ond sa PVA, unrhyw glid PVA yn gweithio hefyd, a rhyw brwsh hen. Dwi'n cychwyn efo glido'r darn mwyaf. Unrhyw darnau da chi wedi creu sy'n angen mynd ar gwylod yr haen, heina dwi'n glido cyntaf. Ac wrth gwrs wedyn, unrhyw darnau bach uwch ben, dyna di'r cam nesaf. Tan da chi'n hapus, a falle ar pa tra da chi'n glido, da chi'n newid eich feddwl, a mae hynna'n berffaith iawn hefyd. A weithiau yna chi'n meddwl, oh, dwi jyst angen darn siap arall. Wel, ewch nôl a torri darn yna allan os da chi'n mynd I wneud yn barod. Cofiwch na jyst gael hwyl ydy hyn wrth gwrs, a dynyddio dychymyg chi I creu siapiau mor diddorol. Hwre! Da ni wedi gorffan. Dyma'r darn gorffenedig. Glidwaith cyffoes I chi. Dwi'n edrych ymlaen I gweld beth ydych chi'n creu. Ac wrth gwrs, diolch I chi am gwachad a diolch I tu pawb. Cofiwch tagio tu pawb a unrhyw delweddau ydych chi roi fyny ar y cyfryngau cymdeithasol neu unrhyw lluniau ydych chi'n gyrru mewn. Dwi'n rili edrych ymlaen I gweld nhw dros y ha. Tra!